Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Zambiri mwa zimene ndinaona zinapezeka kuti ndi zimene zili ku mashopu, ndi zimene zili ku misika, ndi zimene machali chakugwirisa cha ntchito. Popeza ndinali ndili ku satani ndinkakondwera kuti ndiye kuti nkhondoyi tikuwina. Koma mmene tatembenuka mtima ndili ndi chisoni masana wano nkhondoyi ana Mulungu sitikuwina. Sapange makala nyomataya kumenya zibagira sindikukhulupirira uli raundi 1 mwawina ndukayika kwambiri. Nena raundi 1 ya COVID mwapambana. Sindinakuona ni muli kuchingwe muwina ima zipembezo mupanga makani muwina. Simunatenge sanitizer ino kuika paketi, simunaika sikwete ukamwa muwina inu. Akuti atisanena ndife ikazafika akuti atisanena ndiwo muwina kuzemba akuti kumanena kuti sizinabwere koma zikubwera sizi nzichoma ti ukatibulidwa mudzionera konkhonja akatibula amati revenge anangotere koma I will fight again. Akutibula magazalichu you fight when mumenya liti iyi mwaluzayi simuna luzayi anamu inali nkhani yosausa kodi zikumveka izi. Akuti Twaibu iwe Hamidi tamvera nkhani imene waiona ine akuti aha sapano tiye kugwala nsembe raja laziteki titafika ena mwina mmene ndanena kuti gwala nsembe laziteki mwaponya nikukonzeni ku dziko la pansi lino kuli dziko la America limene lili mtima ufumu tambiri timene timapanga United States. Ndiye mdziko lawolo muli mu states yawoyo muli kadziko kena kamene kamaonjezera kama chadwa kuti Mexico kali kumpoto kwa America ku North America kumeneko kuli guwa la nsembe la chipembezo cha aziteki kumene Satana amafikako ndi kulandilira nsembe za matupi a anthu. As I'm talking wanthu akuphedwabe. UN imadziwa, America imadziwa, koma imangokhala chete ngati mmene adakhalira chete Malawi kumulola Tunza, kumulola banja la Sogolo kuti adzitenga mwezi tikuona tonse funded by United States of America. Ndikantaliko kako kamene America idasankha Trump ndi pamene anati ndikutseka banja la Sogolo ndi chipembezo cha Satana. Pang'onong'ono ku Malawi banja la Sogolo akanatseka mpamene amabwera achikulirewa ndikukhala ngati akutaniso akuthandizanso kabungwe kaja. Guwa la nsembe la Moleki la chipembezo cha mafano lilipo ku Malawi. Ndibodza kuti dziko la Malawi ndilopemphera. Dziko la Malawi is a part of Satanists. Amen. Ulamuliro wao ulini maguwa ansembe ochosera mimba. As I'm talking mwezi wasachimwa ukufuula kuma safety tank habanja la Sogolo kana nela kuseli ngati zikuchipika ako stadium akasogolera mapemphero ni auche mapemphero kasegolera adiwo osachosa kaye zika mafano osakumula kaye zipembezo za mafano zosachosa kaye bwa pasop musalai mdzina la ulemu musalai munyengerera ja taliba chinyengerere pano tiayaluse adzire choonadi cha Mulungu. Tasala pang'ono kupita kwathu ina ndiusamba m'manja
Kulizo kumveka simenezi. Amen. Usamapuse nikukhala ziko loopa Mulungu kunena Malawi loopa pati hijiriyu loopa pa nikukakamilatu ni fano tu ili msakhumudwe siku limene. Amen. Zimene zizatuluka pamene pamene mudzachota hodi umphawi uja padaliya khani yosausa tikumana mukapanda kupanga chimenecho Yesu Kristo akubwera kuzaweruza cha dziko lapansi. Tafika kuguwa la nsembe la Aziteki. Nkhope ya Satana ikuoneka yachisoni kwambiri. Mpingo wa Mulungu mundilole kuti nthawi imeneyi ndiyambe kukupasirani zinthu 10 zija zimene adandiuza. Number 1, ananena kuti sindikufuna mpang'ono pomwe iweyo akuloza ine komanso dziko lonse lapansi kumene kuli munthu kuti akamaliza ulendo wake akauone mpando wa Mulungu kumwamba. Sindikufuna kuti munthu akauone. Ndiye ndinayang'ana ndi chidwi. Koma nthawi imene ndimayang'ana ndi chidwi nkuti dzanja ili ali m'mapepala awiri. Ndithu ana Mulungu mundimvese ndiunenachi. Mapepala awiri amene adali nawo samachokera ku Satanic Bible, amachokera m'Baibulo lathu lenileni. Ndiaku ndionetsa chinali chivumbuluso chapter number 21, chivumbuluso chapter number 22. Adamu likadakhala kuti dzuwa tingayimitse lero tupano tikadamva zazikulu. Kodi mukumva ine? Nkhope ikuoneka yachisoni mmene amafotokoza za mpando akuti uniyang'ane mpando umene uli kumwamba mwa mipando yonse imene udayiona kupatiliza wangawo. Pamenepo ndiyakuti ndili mu ofesi yoguwa la nsembe la kwa Aziteki dziko lapansi lomwe lino. Mpando ulipo mpaka lero, uli ku North America, ku Mexico, kuguwa la nsembe la Aziteki kumene kuli likulu la chipembedzo cha mavampire. Kodi nunena atupano akuti mpando umenewu sindifuna kuti aliyense akauta chifukwa chake nchani. Akuti ni mpando osausa kwambiri. Koma choyamba chikundipanga ine chimenechi sikanthu kenayo. Yamba kuwerenga mawu alembedwa apapo mmene limabwera pepala loyamba la chapter 21 cha chivumbuluso. Ndimaona ngati zilembo zoti sindikwanisa kuta, koma mmene chimayandikira naona kuti nchichewa changa chomwe. Ndikudziwa kuti Satana ankangofuna kuti ndimve chisoni chake chimene adali nacho. Verse number 1 ya chapter 21 cha Revelation. Chomvesa chisoni chimene ankakudandaula. Yamba ndikuwerenga mpingo wa Mulungu. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano, pakuti mmwamba moyamba ndi dziko loyamba zidachoka. Ndiyane ndigwira ndiyakunena kuti pamene sindikufuna kuti anthu akaone mpando, Hamid, mpando wangawu udzakhala kuti werenga verse 1. Tawerenga niso mbale wanga. Ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano. Ndiyakundigwira koma chilombocho makosana chimaoneka cha chifundo chothedwa. Pamenepa lero mmene ndatembenuka mtima ndadziwa kuti Satana amachenjemera kwambiri za Mulungu wathu. Amachita mantha. Akuti ukumva kusatsika ndi kumwamba kwacha chifukwa dziko ili likuta. Ndiye ngati ichi chidzachoke mpando wangawu udzakhala kuti
nkhope kuti wa ndine ndemwe kuti ha ndikumkhulupirira sidolo mulondola kama ndimalondola wanakape kopya ina namani wandombwambwana choche akuko nimbwambwanisa ndi zinthu zosokhala ni malire zakuti zisatha Kodama ndibasama kobiri wadiyaso ananga ambiri ameneyi basi palibe kanthu koma nkulu ndi wata nombwambwana okondedwa mu baibulo lonse satana ndi wolambira satana amaopa chapter 21 ndi chapter 22 kodi sikumveka chifukwa mwaimva verse 1 yo sana mvejijewa anthu sakumva ndipo ndinaona mmwamba mwatsopano ndi dziko latsopano taima kaipa amene ndinaona mmwamba mwacha ndi kumene ndinapita kuja ndiye kuti timu yonse yotchinga mapemphero satana akudziwa tsiku limene adzagumule boda imeneyi kusamusa asilikali wonse maprinsipaliti akumwamba adzasamuka kuchoka satana akuona maliro anthu anga ali ndi chisoni sadayenera kuoneka wokondwa ku Mexico kuguwa la nsembe la Aziteki hakundiyang'ana kuti ukumva kumwamba kumene tinapita kucha kudzata amainda bambo ngakhale kuti ndi umboni koma ine ndikubwera ndi ulaliki kwa inu kumwamba mukukuonaku kwakaleko kuchoka kumene kuchifukwa kukubwera kumwamba kwatsopano kumene mulungu akufuna kuti inu ndine tisakataniko tisakakhaleko kuti zikumveka zimenezi na chinthu chimenechi satana sanafune kuti ineyo ndichifotokoze ndi amanena kuti kumwambaku tu kuli mpando wachifumu amen kuti zikumveka zimenezi sono mumve Mateyu chapter number 5 verse 34 tiye mbale wanga ikaya batamanga nthawi zako zino Mateyu chapter number 5 verse number 34 mumve nkhani iliya tiye mbale wanga koma ine ndinena kwa inu musalumbire konse kapena kutchula kumwamba chifukwa kuli chimpando cha Mulungu chichewa sana amve nimafuna chipeyo chichewa wamva mbale wanga yes ndiye ndiulandire chichewacho koma ine ndinena kwa inu musalumbire konse kutchula kumwamba chifukwa chichewa chija muchimve chifukwa kuli chimpando cha Mulungu amen tikulimbira nandalefe ndi mipando chimpando chili kuja pamene satana ndi ukhalapa ankatero ndi mpando chimpando chili kuja pa mpando umenewo ndiyana ndiuza zinthu 5 ngati 6 zimene zimatuluka pati zimene sakufuna kuti anthu akazione hakuti pambali pa mpando pali Yesu kodi zikumvera mumpandomo mumatuluka mawu ngani yonseyo muyipesa pa chivumbuluso chapter number 21 mmene ndatembenuka mtima ndadziwa kuti oho ndachenjera tsopano ndapita kwa dolo wa madolo aja wanali akapi muyu ndali ndi mpando wanji wamatuluka mawu awundi mpando umatuluka cha kodi zikumveka zimenezi pamene patu sakunena kuti mukaone Mulungu sindikufuna kuti anthu akaone Mulungu ayi koma mpando kodi zikumveka zimenezi ndi amanena kuti unyinji wonse wa angelo amene tidagwa kuchoka kumwamba ndingakuwuze kuti ndiwochepa chabe mwa ife amene mpando utidauona kili kumwambako
chifukwa mukamadusa pa mpando ndipo nyesimira kwambiri. Ine ndinamvera pamene mpando ukunenedwawo si mpando wachani wamasewerayi umene wakumwamba. Ndiye Satana akuti sakufuna kuti inu mpando umenewu munthu akauone chifukwa ndi mpando waukulu. Ndiye Baibulo pano latiuza kuti ndi chimpando. Amen. Kuti zikumveka zimenezi. Nayenso Mikaya akunena za mpando omwewo pa 2:18. Kuti zikumveka zimenezi. Davide akunena za mpando omwewo pa Masalimo 11 verse number 4. Koma Heberi 8 verse 1 akuti koma mutu wa izi tinenazi ndiwu tili naye mkulu wa nsembe wotere amene akhala pa dzanja lamanja la mpando wa chifumu waukulu mmwamba. Ndiye kuti ndisoona kuti kumwamba kulicha umene ine ndikuyesesa lero kuti mpando umenewu ndikauta yesesana maita bambo. Satana adapereka ripoti la kukongola kwa mpando. Machimo onsewa akufuna watu musapite kucha kuti mukaone mpando uti zake. Ina ndikuulula pano makosana akuti chimpando cho ndichokongola tiyeni konko tikaone. Kuti zikuveka isi tiyeni kuti ndikupita komweko tikaone mpando wa Mulungu. Ana Mulungu mwachangu kwambiri. Tamvera pali mipando ku dziko lapansi imene maso angawa adaiona mamiting achipembedzo cha Satana koma singafanane. Mpando number 1, mpando oyamba ndi chula wa kumalawi kuno. Kodi zikumveka? Kumalawi kuno dziko lonse la Malawi palibe munthu amene ali ndi mpando ngati Bakili Mulusi. Kodi zikumveka? Mukumvana malawi? Jomba wala mpando ngawa yang'anda ngati kwaona mwano kudelera kwadi kundelera Bakili jwana mpando koma mpando ndikunena kado wa Bakili ukunama chifukwa kuli mpando kuja kumwamba. Kodi zikumveka? Tausiyeni udaguga umene mpando nambala 2 ku dziko lapansi umene maso angawa adauona tikukapanga mamiti achipembedzo cha Satana. Wa Bakili kupepani si meeting ya chipembedzo cha Satana. Ndangoti ningokuuzani kuti kulicha alipopa nganga akuti mukapanga meeting ya Satana yo ndakana ndikunchemerera mpando. Amen. Number 2, mpando wa marehemu Kofi Annan kuli golide, silver, komanso diamond kumpando wao sizocheza. Mpando number 3 wa Bill Gates amainda baba. Mpando nambala 4 umene usimpando wamba ndi waji mwene Michael Jackson unalibe masewera. Mpando umene unkafana na mbedi yawo mukapita babalaza ngati mwatenga chisulo iniyo mumamva kuti ndikumva shoko mpaka nokha timalowa opanda malamba makabulula tata na pakolo ikangokhala ncha kwa Jackson simulowa chifukwa chimenechi chili connected ndi kumpando wakewo. Akudziwa kuti mkulu yali ndi chisulo thupi koma nyamara adapita kwa zaka zochepa kumwamba kuli Mulungu oposa nzeru wa dziko lapansi. Ndipo mpando umenewu ndikufuna inenso ndikauone. Kodi mungandijoine tikaone mpando umenewu tsiku losiriza woposa mipando ya anthu anzeru a dziko lapansi. Ndaona mipando koma singafanane ndi umene wana Mulungu. Ndidaona mpando wina wa President Obasanjo pamene tinkanyamuka ulendo kukaba
nkhani yosausa mpanda umenewu nawonso ngwa pamwamba koma ni mipando wamba yoseya na Mulungu sungafanane ndi mpando kumene tikaupeze kuti kumwamba. Satana zonsezi akuti safuna kuti mukaonecha mpando. Kodi zimvekazi? Sadalekere pomwepo hadayamba kundifotokozera chinthu chachiwiri tsopano ndikuthamanga na Mulungu kuti kapena zitatu zokha ndikwanise. Chinthu chachiwiri chimene adanena kuti safuna kuti ine ndizachione munthuso ku dziko lapansi azachione mwa zinthu 10 anafotokoza. Number 2 adanena kuti safuna kuti anthu akakumane ndi okondedwa awo pa tsiku la mzukilo. Tikasiyana basi tata kutere ku ine Satana amatero pondiuza ndimalimbikisa imfa sapa mabanja kupha nsanga pangozi pamatenda mabipi asiyane asasataniso asasakumaniso sinimafuna mpang'ono pomwe kuti okondedwa asataniso amayi abambo tili ndi nyimbo tili ndi kulankhula zivuta zitani hazatu okondedwa amene tinasiyana nawo iwe Satana tikakumana nawo basi ine ndalimbika mtima okondedwa anga ndikatani basi ndikakumana nawo tikasiyana lero munjira ya imfa. Koma chiyanjano ichi tikupanga lero chili mu mfundo nambala 2 ya zinthu zimene Satana safuna ndiko kukumananso kwa okondedwa. Kodi zikumveka izi? Kodi okondedwa anu amene anachoka mmata anachokeranji? Anafuna Mulungu. Somvesa chisoni ndidadzuka tsiku limenelo mamawa ndakhala pakhonde ndiucheza ndi mayi wanga tikukambirana nkhani mmene tiyendere kubwereranso mtawuni ya Lilongwe. Abambo anu ntchito ayitani ayipeza tibwereranso ku tawuni. Pamenepo ndiye kuti ndili kuzomba wakuntumanji kumusi kwathu nkhani yosausa kantali kosakhalisa panabwera mnyamata wa chibale wanga kuchokera ku nyumba ya mayi wanga wina wang'ono. Amayi angawo ankapanga kuti anganga akuti mwanganga ino agogo tasukani pamene muthawe ndi akuti nthawecha akuti ukoko kwa mayiwo wabwera munthu ine ndali kuchipinda ndendasuzumira wasandusa tinthu pansi ngati ng'ona tilipo tiwiri ndi akutituma akuchula dzina lanu tawa ife ndamayi kuti tachoka uko kodi madakhalisa ndine ndemwe 15 October tawuni ya Zomba 1990 mwafunsa za nyengo dzuwa lidawala sikudafunika kumveka mpenzi koma mpenzi data lidamveka ndinamva amayi kuti mayo mene ndimacheuka magazi mene ndimakayika nabambo kudimba aya abambo athu abakhomo ena okhala nawo chabe takaoneni kunyumba kukapeza kuti mayi aka kwani imeneyi inali imfa. Satana yeti safuna kuti nkakumane nawonso anthu amene adayoka mwanjira yosadziwika bwino. Satana akuyika ngati priority kuti inu musakataniso. Koma ine lero mdzina la Yesu ndikupemphera kuti tibowole mtambo ndi mapemphero kuti okondedwa amene anangosowa tikakumane nawonso. Mumamva bwanji kuti adakusanzikani koma kudabwera ripoti lakuti ni maliro pangozi? Mumamva bwa anali Satana safuna kuti musataniso tisakumane nawo. Chinthu chimenechi chinali chinthu
chachiwiri chimene anandiwuza kuti safuna kuti chidzachitike. Amen. Amaita bambo mukandiona choncho ndekuti ndikuthawa malemba pamenepo kuti ndisate nthawi. Amen. Mpingo wa Mulungu. Chinthu cha namba 3 ndi mzinda wa golide umene adatidandaulira tsiku limenelo Satana akuti tiye pa ulendowu ndikamapita ndikuperekeza kukakusiya pamene ndakutenga uyendere mizinda. Tibwerera ku buku la Revelation chapter number 21. Kodi zikumveka izi? Tiye mbale wanga uwerenge verse number 2. Verse number 2. Ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano uli kutsika kumwamba kwa Mulungu wokonzedwa ngati mkwatibwi. Kuli mzinda umene tikuyembekezera kuti utsika umene kulalikirako sindikufuna inu muphonye mzinda umene. Koma Satana agenda yake number 3 pondiuza ine amatisafuna kuti mzinda umene wanthu tidzauta kusiyana kwa mizinda pondiperekeza akuti tiye tidziyenda ndiye timauluka mmwamba kuyendera New York. Mzinda wake sikuti umene uli kumwamba. Ndikumveka kumbuyo. Mzinda wake sikuti umene. Singapore akunama. Mzinda umene udzatsika kuchoka kumwamba ndi mzinda wa mtengo wapatali. Sotamvera chimene iyeyi ankadandaula nachi atambala samalira khola ja angati ngati ukutsika mzinda umene ndiye kuti mizinda yangayi ikuyenera kuti idzatani waiona nkhawa yake. Ndiye kuti mizinda tikuiona lero ndiye kuti ichoka amene mukumenyera ufulu. Tiphunzira anati akaoneka ku UK muwapitisa ku chinthu choti chidzachoka. Ndikuyesesa mgulitsepo loti nkaoneka ku China hadzachoka. Anthu akuyesesa nkafere ku America pobereka nkaberekere ku America hadzachoka. Pano tili mzinda watsopano amene adzatsike kuti oyera mtima halowemo. Mukadakonza mtima lero tilowa mu mzinda watsopano. Wolowa mu mzinda umenewu ndi amene asiyana nalo dziko. Koma Satana akuchita chotheka kuti munthu asadzalowe mu mzinda uti umene. Tisimumvera namu. Ana Mulungu tikunambala folo. Saona lembo. Amen. Chinthu namba 4 chimene anandiwuza kuti safuna kuti munthu akafike nkuchiona chimenecho. Amen. Mpingo wa Mulungu. Chinthu chimenechi chili pa Yohane chapter number 14. Amen. Chapter number 14 mpamene pali chinthu namba 4 chimene adandiwuza kuti safuna kuti inu mukaone. Ndiye nyumba, my mansion in heaven. Muli ndi nyumba iyi umwamba. Mwamulayi womanga ake sadili dala chenjo linjo. Mwamulayi womanga wake sagama yakamena mayoga ku dziko lapansi. Akuti ndikupita ku nyumba ya Atate wanga ndikakukonzereni cha
ndiye Satana pondifotokozera amanena kuti imeneyo ndi mansion sizocheza. Kodi zikumveka? Ameni. Amen. Ameni. Ine ndafotokozani ndimva akulu inu akuti ega imeneyoyo ndi nyumba si ya masewero. Ku dziko lapansi lino zamanyumbazo nsiye koma nene zamanyumba osatikano. Kodi zikumveka zi? Kuli hotela ku Malaysia ili ndi malumu mwa njira ina. Hotela imeneyi ndiye hotela yaikulu kwambiri, biggest hotel in the world. Imachedwa kuti first world hotel ili ku Malaysia. Ili ndi malumu 7,351. Imene ndiye hotela yaikulu dziko lonse lacha. Ine nakona. Kodi zikumveka zi? Sakumva. Hotela number 2 imachedwa kuti Venetian Resort USA. Ili ndi zipinda zogona wanthu 792. Basi tu pamenepo mukutsika pansi simukupita kumwamba. Nambala ndiye kuti nyumba ku dziko lapansi yaikulu imene imasunga anthu dziko lonse lapansi ndi imene first world hotel ku Malaysia. Mwatera pamenepo wakugula kata nini kaguguleni simukapesa nambala yoposera pamenepo. Koma tamvera ndi Yohane chapter number 14 akuti nyumba ya Atate wanga muli malo. Hey, angaita bambo kwani nchi nyumba yanji pakuti ndikangowerenga pano tikutamangira kale 400 chakuti amene tili pano malo wanu alipo. Nanga amene asonkhana ku Lilongwe, nanga amene asonkhana ku Zambia, nanga amene anagona m'manda. Kodi ndi chinyumba chamasunga anthu mamiliyoni ankati chimene chili kumwamba. Chasipinda zosawerengeka likatsalira lipenga. Chipinda changa nkachipesa. Kulira kwanga ngati ndagona pa mu hotela yaikulu dziko lonse lapansi. Ndikufuna nkagoneso yaikulu mu Yerusalemu watsopano. It's a big mansion. Malo anga alipo. Mukutulukiranji ku nyumba imeneyo? Ndi nyumba imene akakhala munthu. Mukumva chimene Bible likunena za nyumba imeneyo? Akuti mtima wanu usatani Usavulike. kuli manyumba amene wanthu akagona mtima umakhala ukuvutikabe. Umboni wake ni waya mwamba electric shock waya. Akugona kwa mtima ukuvutika. Nonama kodi. Alonda akugona kwa mtima ukuvutika. Wabapeza chibanda Yohane 14. Yes. Akuti ya Yohane chapter 14 kuyambira verse number 1. Mtima wanu usavutike. Mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Amen. Nyumba ya Atate wanga alipo malo okhala mwambiri. Nyumba yitu okalowa ndikulimbisani mtima kulibe kuti mkasirika. Atu ogona nyumba zosirika. Kabwereso mkabuuzeni chimene makoma chichi. Ndi satanic TV ili kuchileko wajia wa Amerika kome. Kafungo kakeko kama yenderana nchiwanda chimene amachicha kuti Zeliza. Zeliza amamveka kafungo kofanana ndi mtengo uti.
ndi akatenga katengo kankukhomera amene amalondera nyumba yanuyo ndi demoni otchedwa Zelizayo nabweza aziwanda inu osirika manyumba nkumanena ine munali ku sataniki ngachikhome chicha ngesudalowe ngati amayi ndi abambo akuti nyumba imeneyo mtima wa munthu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso, chifukwa nyumba ya Atate wanga yoposa First World Hotel ili kuja kapasite yake ni mamilioni kudziko lapansi. Chifukwa chivumbuluso chapter number 7 kodi nulakwitsa ine akunena kuti ndipo ndinaona unyinji wacha wanthu wochokera kumafuko ndi kumanenedwe ali kuyimirira pa mpando wachifumu. Kodi zikumvekazi kukalandira makiyi wakatsegulira malumu oti akagone kani yosausa. Satana safuna kuti nyumba imeneyo niyo mukayione pachake pomaliza na Mulungu ndikupempheni paliponse pamene mwakhalapo chirombo chimenechi chotchedwa Satana ndichokalipa kilicha uyu safuna kuti inu mukakhalepo. Ndiponso iyeyi anali kuoneka wachisoni chifukwa amadziwa kuti ine kumwamba ndakutani ndakulephera ndakuphonya. Masiku akumapeto ano wanthu akuphonya kumwamba pasifukwa sopanda mutu. Amayi ndi abambo kuli mudzi kumwambako, kuli chinyumba kumwambako, kodi mukalephera kulowa chifukwa chani? Bwerani kwa Yesu tikalowe mchinyumba chimenecho. Kuli malo ogonamo mmene oyera mtima akakhalamo. Ndipo inu ndine tikuyembekezera kulowa mu mzinda umenewu. Ngati pa dziko lapansi pano machimo atichulukira, Yesu ali pomwe pano afuna kukhululukireni kuti mukonzese ntchito zanu. Ambiri aife tikuphonya kumwamba, koma kumwambako sikuli patali ayi. Yesu akubwera posachedwa kudzatenga mpingo. Amayi ndi abambo mundilole kuti ndilekezerepa zinthu faloso, koma mmene ndikuyima pamenepa ndikuyitana anthu ochimwa abwera kwa Mulungu amene adandiwombola. Woposa Satana ndiyelekezi, kuposa zimene ndaona, kuposa zonse zimene ndazifotokozazi, ndabwera naye Mulungu pano woti akhoza kukukhululukirani. Musachedwe, fulumirani kubwera kwa Mulungu. Kodi sikumveka na Mulungu? Musasengerese chifukwa nthawi ndiyomwe ino. Mukayiponya nthawi ino basi zinthu zizidzakhala sobwino. Kodi sikumveka na Mulungu? Kodi mwayiwala? Ndikukumbutseni manena kawiri nkhani imeneyo kuti mukadzamuona munthu akuzengeresa kupita kwa Mulungu ndi chifukwa chakuti ali ndi mpata. Ndiunamba ngati ndakufotokozera mponi malosa amene moyo wanga unaona nimabwereza chifukwa kwa ine amene wadali malosa ndithu. Nimanena kuti unali kulilongwe, mtauni ya Lilongwe, kuli location ina imetchedwa Chilinde 1 pali dambo lachitamalire Balakisi ndi Chilinde 1. Chaka chimenecho ndinkakhala ni mchimwene wanga lamulamu wobisa zakudya kunyumba kosasamalira akuchimuna apanga bwa twaibu. Ndili wachichepere nanyamula zovala zanga ulendo mkadambo kameneka kamene ndakaona malosa koyamba dziko lapansi kuona malosa panali pamenepo. Chidachitika ncha ndimanena kuti ndinkachapa mtatang'aza myendo timadzi musinje mkadambo mu aurani akuyenda. Tamverani, ndinamva mkokomo kumbuyo wanga ine mmene mmati ncheuke
ndikumva kumpechepeche chadusa potera chonchi Bilimango akuthamanga liwiro la mtondodoka wawera chitunda ine mchanji ntaimene ndimachita chidwi kuti Bilimango amathamanga chonchi ndinamva sonkokoma wina kumbuyo uyang'ana njoka simapanga soluma miyendo koma zodusa chifukwa amayang'ana Bilimango wokondedwa Bilimango amathamanga tsiku limenelo ndilimene ndinadziwa kuti kuyenda pang'ono ndimpata kutaya kusikida nkhawa ino amene simunapanga chisankho chopita kwa Yesu mudakali ndimpata koma sipadzakhalanso nthawi yabwera kwa Mulungu ndilimene mupita kuchipatala mukapeza amene nthawi idatha patira chitika cha chilendo lero alandira tisupuni ya madzi mafoni avumba lero alandirako chakudya hakunena ticha supuni wakondedwa mpata udatha nthawi idatha wakondedwa palibe kuchitira mwina koma kubwera kusasipereka kwa Mulungu ansanu ndamene ayemba kale mosogozedwa ndi mkulu wa mpingo kodi inu muli nthawi yanji pa moyo wanu yakuti mungamasungebe machimo mpaka opita kwa Mulungu ndi umenewu bwerani amayinda bambo Yesu afuna moyo wanu akulandireni akupulumutseni itsani amayinda bambo musanyengedwe ndi dziko lapansi Mulungu amene anapulumutsa ine akupulumutsani inunso itsani khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. tikuyamba pafupi mphindi 10 kuti ikwane filikoloko ndi atithandize kuti maola amenewa tipitirire kuphunzira pamene ndinafotokoza poyamba paja kuti kulankhula kwanga lero ndikufotokozera umboni momwemo uthenganso wabwino kwa ana Mulungu. Ndibwereze kuti sindimayima kuti ndizivule chabe anthu mungomva ipa kwanga mmene kudalili ndili ku Satana ayi koma mmenemu timati kapena nkutheka pamene tikufotokozera inu ana Mulungu mukhoza kutengerapo mwayi ozindikira kuti ndiye kuti Mulungu ali ndi njira zimene amasamalira anthu ake inenso nditatembenuka mtima mutakuona kusazinyalapsa kwanu kuti ayi ngati Mulungu adakhululukira awa inenso atakundikhululukira kuposa mmene anakhululukidwira mkulu amene. Chifukwa chake umboni tikamafotokoza timafuna kuti upereke chithandizo ku miyoyo yathu ya uzimu osati kuti tingofotokoza history ya mmene ife tilili ayi. Tamverani ana Mulungu mmene timasiyana kuti tili pamalo achitatu amene Satana adatilowetsa pansi pamadzi kukandionesa ufumu wa Satana ndiyerekezi ndikundionesanso zinthu zimene ziti zituluke m'masiku osiriza ngati ano polimbikitsa ufumu wakewo. Ndiganiza kuti kuganiza koperewera kwa Satana ndiyerekezi kumene lero ndimakudziwa ndiko kuti ndiye kuti Satana si wamphamvu zonse, sadziwa zina, chifukwa akadakhala kuti amadziwa zonse sakanandithera chichewa chonsechi akadadziwa kuti tsiku lina mkuluyi adzachoka.
Kodi zikumveka zimene? Amen. Koma ndiye kuti mkuluyi mbulutu wa gulu. Amen. Sadziwa cha chilichonse chammawa sachidziwa. Amen. Amayi abambo zikadakhala kuti akudziwa zonse zachuluka adatiwululirasi akadasiyako zina chifukwa akadadziwirani kuti mkuluyi inkazitape nkapirikoni ngwadiyera akakumana ndi mbuye uchandakangana nayoyi andithawa apita kuti apita kumeneko ndiye nlekeze. Kodi zikumveka izi? Chifukwa zimenezi zili choncho kuchipembedzo cha Satana. Ngati mukulowa lero samakuwuzani zonse. Kodi zikumveka izi? Ena ayima pano, ena ayima pa wailesi akuwuzani kuti aya inali kusataniki ndiye timamwa magazi wonchani akunena asobo na fanta amene amapasidwa kuti kumeneko. Chimachitika nchani mukapanda kumwa magaziwo akuwuzani kuti apalibe kusonyeza kuti sichinali chilichonse. Ntakuwuzani ine kuti ndipange survive ndili muchipembedzo cha Satana. A Satanist to survive amayenera kudya pakamwa pache a teaspoon every 7 days. Osati kapu koma teaspoon. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa magaziwo musangomva ngati pali chipangizo chosowa ku ufumu wa Satana ndi magazi a munthu. Sawamba kuti unchokera ndilande mwaina wa Satani pobwera yana ni pasakapu ya magazi. Kapu. Amen. Ndiuza zoona iwe kapu ya magazi. Kai iwe akupasi kuchoka Mungu enyama akupasi kapu magazi wokuti apezeke kuchipembedzo cha Satana sichopheka. Kodi zikumveka? Muma atuma anyamata akaime m'misewu akapangise ngozi 20 kubwerera ulo teaspoon osayipeza ungophapa anthu ulere kuti muchita collect magaziwo eni mukapanga chiyanjano madzulo mukamwe sichopheka. Kodi zikumveka namuno? Zinthu zina zofuna kuzimvesa bwino ndi khutu lonse. Tamvera ife amene tidali kuchipembedzocho amene tidali oyikika kuchipembedzo chimenechi mukalowa nkukutengani magazi anu ainu samangopita nawo kuwamba amapita poka wayeza. Kazi kumveka zimenezo choyezeracho chimatulusa nambala DMX mupita kwa Satanist wina aliyense mpaka kwa Aleister Crowley, Albert Pike, Henry Crusade na kuusaniwa na Satana oyenda ndi miyendo ku dziko lapansi mukafunse kuti DMX nchani sakanena lidangotere dzanja la Satana nkulandira choyezera ndi chiti ndipo chisitulusa cha DMX basi mpaka ndatuluka chipembezocho sinimadziwa tanthauzo la DMX. Kodi zikumveka izi? Na Yesu ali ndi zinsinsi zache koma ntakuwuzani mpingo wa Mulungu akakuyeza ndikupeza kuti magazi ako wapasa umakwera abe maudindo mpaka ukapezeke kuguwa la nsembe la ziteki ndi kumene umakalandira network yolumikizisa magazi ako kuchipembedzo cha Satana. Pamenepo umayamba kukhala ndi ludzu, the vampiric effect, ludzu la chivampire limayamba kukutaniso pano kukupeza. Ndiye Satanist kuti ayambe kulandira ludzu la chivampire lomafuna kuti amwe magazi kuti apange survive. It's not easy. Kodi zikumveka zimene? Taitana tsiku lina dzanena kuti Davidiseni paseli ayayawa akuoneseni pamene panadusa mano. Davida kunja tsiku limenero
7 days ima ndithera ndili pa airport ku Ethiopia ndekuti kuja kuti ndegeyi ikayimanso ku Kenya. Siku la nambala 8 ndilimene ndimafunika kutsika pa Kia ndekuti ndaphonya ndicha siku limodzi. Makosana monsemo kwa amene munadwalapo shuga ndiyo njala ya shuga mukuiziwa umachita kumva kuti ndachita drain mwa ine mulibe chilichonse. Makosana kuchoka pa airport pa international airport pa Lilongwe kukafika ku nyumba kwanga ku area 10 ndimakhala ngati ndikuyenda 420 km kuona kutalika. Kodi zikumveka izi? Ndikuchita kuonera ati kuti apapa sikuda lero numwalira kufika pa khomo ndiye kuti ndikukumbukira kuti sinapange process iliyonse yosunga magazi ndi chiyembekezo choti ndibwera ndikhala ndimpata within 7 days ndipeza magazi ndikungofika pa khomo mmene ayaya amati dadi kale pa ndaluma. Kodi zikumveka izi? Basi pwe katima kuti nzanga akulira ni chani molomo ndilandira ukunilumaso zimela mapanga Satana amaluma. Satana ni weluma amaluma ukodi chikhalidwe cha Satana ni kuluma okondedwa. Kodi zikumveka zezi? Sapange naye masewera ndipo asakunyengerereni amalimbikisa kuluma nkazako ndezo njira za Satana zio akuti kalume nempaka kuti ndikhale ndicha sasa kuna mize napa miji nali kusatana ine chakuti kuti kusataniki kwa kumena daliwo koma khala ni moyo koma asana mweja magazi ndekuti ankapititsa ankayamba mene zavuta abwerera mpingo wa Mulungu. Ndikupitirira kulongosola pa ulendo umenewu mmawa uja timanena kuti panali zinthu pafupi 10 zimene anandifotokozera kuti zimenezi ndisazaulule. Talioneni pali dzuwa 10 zija tizilephera. Kodi zikumveka namu? Tamvera mmene ndimafotokozera za ulendo wa pamadzi ndangofotokozera koma malemba sinapereke za chinjoka chimene tidachiona pansi. Chibanda ndikukhulupirira Bible lili pakamwa ndi mdzanja momwe ngati suda choke. Yesaya chapter number 27 verse 1 mpaka 3 tipesapo njoka imene ndakayipeza pamadzi. Bible ndikutsimikiza za chinjoka chimenechi akuti bwa Yesaya chapter number 27 verse 1 mlegeze 3. Amen. Sakale basi chibanda verse number 1. Sabana limene ndilo njeso la Mulungu wa kumwamba amene wandiye mantha amene adapangisa kuti maso anga adaona nkhope ya Satana iyambe kuoneka yothedwa yochita manyazi ndi mantha chifukwa akudziwa lonjezo la chimene Mulungu adzachite. Yehova pomuuza Yesaya awuli waiona njoka ili m'madzi. Siku limenelo ine Yehova ndilupanga mdzanja
msanja ndidzapha chinjoka chokhala m'madzi. Mpingo wa Mulungu tamvera. Mulungu akudalira mpingo wakumapeto anthawi yapansi pano amene tikulandira mawu a Mulungu, tikupatsidwa ndi kulembedwa usilikali wochita ndewu ndi mphamvu za ufumu wapansi pamadzi wa Levitani, umene ukulamulira mayiko, kusogolera atsogoleri, kuutsa mabungwe, kuutsa zipembedzo, kutulutsa zozola zakudya zapansi pamadzi. Yehova akuiona nkhondo yochokera mu ufumu wapansi pamadzi. Akulonjeza kuuza Yesaya, lero akuuza inu tsiku limenelo. Ndiye akanena kuti tsiku limenelo mwaulosi, ndiye kuti akuponya ku masiku akumapeto anthawi yosiriza ngati ino, imene Yehova akupereka lupanga pakamwa kwa aneneri ndi atumiki kuti iwowa agwire ntchito yakupha Levitani ku dziko lapansi. Mipingo yakudya chiphunzitso chapansi pa nyanja akudalira ndani? Inu ndine tinyamula lupanga tilimbane ndi Levitani. Njala ya Mulungu masana wano akuyang'anayang'anabe mpingo umene utiunyamule lupanga limeneli. Pa verse number 1 ya chapter number 27 ndikusowa kaswiri amphamvu amene akhoza kuzipereka kuti boma likanena kuti ife ayi wolalikira choonadi ndiwapha, iwo anene kuti Yehova ndipaseni lupanga ndikalimbane ndi chinjoka chokhala m'madzi. Atumiki wakewo simuzanyengerera ni makobiri, asalalikirabe choonadi. Atumiki wakewo simuzanyengerera ndi kukoma kwa zinthu za dziko, satsakopeka ndi udindo. Adzalandira lupanga m'masiku akumapeto, satsaopa ndende. Yesaya kuti tsiku likwana limene ndidzapereka lupanga m'dzanja lophera chinjoka chokhala m'madzi. Ana a Mulungu, ndani angayimirire anganene pa 7th day? Poiona 7th day ikulumbidwa ndi Levitani, ndani atayimirire ndi kunyamula lupanga m'dzanja kupita ku union komweko, kupita ku conference komweko, kupita ku likulu lomwelo kaya kumulonza kaya kuti ananyamula lupanga la choonadi, ndipo lupangalo alalikire nalo choonadi, aphe chinjoka chokhala m'madzi. Inkakhala ine ndakonzeka, palibe nsalu mundiberekere, ndikukalandira lupanga. Ndikudziwa ndine msilikali wakumapeto wakuti ndiyambe kulimbana ndi Levitani. Ndikatuluka chiphunzitso chabosa chikupita ku mpingo wa Mulungu, ndinyamula lupanga. Baibulo likuti chani? M'masiku amenewo Amen. Yehova adzapha chinjoka chimenechi ndi lupanga. Verse number 2 bale wanga chibanda udasowa. Tsiku limenelo munda wa mpesa wa vinyo yimbani inu za uwu. Verse number 3. Tsiku limenelo munda uwu kuti pakuti mwamerana songole. Tsiku limenelo munda uwu kuti pakuti mabwera ziphunzitso kuchoka ku America ndikusakasaka munda. Ndikumene ndikusaka masana wano mpaka pano Yehova akusakasaka munda wa mpesa umene ukutuluka ku masiku osiriza anthawi yapansi pano. Tikunena kagulu kotchedwa munda kamene kakulalikira choonadi mosapambukira kula manja kamene kula manzere, kakawerenga Bible zikakudikira information yochoka kulikulu la chipembedzo chawo, amadikira information from above. Munda
amadikira information kutoka kwa Mulungu, sadikira makonkodansi walembedwa ndi wanthu, akudikira from above. Sadikira church manual, akudikirira from above. Sadikira zolemba kulikulu, akudikirira from above. Uli kuti munda mmasiku akumapeto, pakuti mu 1844 unatuluka wina pamosi ndachina white, ndikasusumira kumunda wamelana songole, ndikufuna munda wakumapeto nthawi yapasi pano, mmene Yehova akoza kulowa ndikucholamo chivaso cha chilungamo cha Mulungu. Uli kuti mundawo wasowa mpaka lero noibu nusakasaka munda kumene ndikoza kukakhalako. Amayi ndi abambo, musamapusisidwe ndikuwerengeredwa kumene akakuwerengerani azipembedzo zanu. Musangalale akakuwerengerani kumwamba, kwani mayina wanu alembedwa pa munda wa mpesawo. Lero tikukansula marejista azipembedzo, lembetsani kulejesta ya kumwamba. Yesaya uli munda wa mpesa umene udzayamba kutulutsa vinyo wati wanthu amwe pakati pa njala. Uli kuti mpesa umene wana mambo tikupita ku masiku osiriza amene chisunso chikubwera ku dziko lapansi chisafikira pa mpesa. Posachedwa mpesawu uyikidwa muchopondera mpesa, pamene dziko liyambe kugwira wolalikira choonadi imene ndi mipesa, kuyiponya muchopondera mpesa. Akatifinya kundende palibe kanthu, chifukwa ndine munda wa mpesa wakumapeto, ndikuyenera kutulukanidwa kuti ndita. Ngati mudapitapo ku factory, ngati mudasalapo mpesa, tikasala mpesa na Mulungu, sitimafuna chipatso, timafuna madzi wotuluka muchipaso cha mpesacho. Ngati uli mpesa weni uvomere kutyoledwa, ndiye ukayikidwa mu factory, ukayikidwa mu chopondera cha ndiye ayambe kufinya. Tikufuna madzi hampesa. Ndinauona mpesa ukuthawa kufinyidwa, itatuluka COVID. Haunifa kumpesa COVID yatulukira chopondera mpesa. Hautilowa tifinye siko lilindirusu likunikira advent sindiwe wakumpesa talowa muchopondera cha mpesa. Ndinamva nda president womwe kutawa chopondera mpesa. Amayi ndi abambo, mipingo ina ikutinamisa pano hauti yoyo ni mipesa, komatu mpesa dziko lapansi kuti likhale ndi moyo likudikirira vinyo weni achoka kuti Yesu hauti ndine mpesa weni. Munamumva koda mainda ba. Ulondoleni mpesa. Unatengedwa mpesa kukwazidwa. Unaenda kuchopondera kwa mpesa. Siku ya ndikira mkulu ya daima papi lazitona hakupemphera hakuchiona chopondera mpesa chaikidwa kutsogolo kwache madondo atukuta ngati magazi kuchita mantha chisauso chimene atamponye kuti afinye. Koma amataka yang'ana ku dziko lonse likudikirira madzi amene atatuluke kwa iyeyo kuti likatese lusu la dziko lapansi. Akatese lusu la dziko lapansi akuti ngati nkoteka chindipitirira chikhocho koma kukhale kufuna kwanu. Adankokwaza kamuna mpaka kukamponya muchopondera mpesa pa koko magazi
chipembedzo chifinyidwe kuti dziko lapansi likachititsidwe. Pakufunika kachipembedzo kamunda kampesa mu Yesaya kamene kati kavomere ufinyidwa kuti dziko lapansi likapezemo. Ndani atalowerane muchopondera mpesa pakuti mukuopa chifine cha mbalame mwamulandira katemera, mukuopa kasa ya saka 9 ya chiberekero mwabalisa wana wanu mupira mmakatemera amitundu akuti simuwadziwa chifukwa chongofuna kukhala ndi moyo wakazi wa dziko lapansi mwasempana nacho chopondera mpesa. Ndikufuna munda wa mpesa umene ungavomere umangidwa chifukwa takana ndondomeko za dziko lapansi zaboma. Baibulo likuti masiku amenewo munda wanga wa mpesa. Verse number 3. Ine Yehova ndiusunga uwu, ndizauchirira madzi nthawi zonse, ndidzausunga usiku ndi usana kuti ungayipse. Ndizauthirira, sindidzathirira ndi channel conference. Adzandithirira Mbuye, sindidzathirira chipembedzo. Adzandithirira ndi Ambuye amene mukudikira chipembedzo chikuthirireni lero. Mufota kwatuluka dzuwa lonyalisa mipesa. Amen. Kuli dzuwa lonjelisa mipesa. Kampesa kabwinobwino kaja eti kadenyala katasunga solembera zili mmaina kuti writings, zili mmaina kaya kuti yani, zili mmaina mitundu zili mbwe zolembera tuizo. Koma kamtengo kaja pantunda wosiriza kafota. Baibulo likuti hayi musadandaule pamene mtengo umene uzisafota. Yesaya chapter number 27 hakuti chana mainda bambo hakuti ine Yehova ndidzameresa mpesa ndipo nyengo yamweyo ndidzayamba kuthirira ndekha. Amen. Basop $700 hakuthirira yekha palibe chikukukhuza. Amen. Kodi chikumvera? Ndataibuwo ayi hakuthirira yekha. Mind you, be careful. Wino naso pesa nazo matsoka muthirira hakuthirira yekha. Kodi chikumvera sibenisi? Kodi chikumvera sibenisi? Amen. Kuti numukaziwe kuti hakuthirira yekha. Chinthu icho chilibe sukulu hakuthirira yekha. Amen. Kodi chikumvera sibenisi? Ngakale college yathu nduli wase sinapite hakuthirira yekha. Hakuthirira botani mafumbuluso wapitirira makalata akusukulu samachokera kusukuluko amachokera kwa Mulungu mwini wake. Zofumbuluka from above zimafumba akuthirira yekha palibe chikukukhuza. Hakuti tsiku limenelo verse 3 ibweresa pali mawu ochititsa chidwi m'bale wanga. Hakuti chali verse 3. Ine Yehova ndisunga uwu, ndizauthirira madzi nthawi zonse, ndizausunga usiku ndi usana kuti angawipse. Eya chifukwa chausungira ndekha kuopa kuti angawipse. Ndiye mukakamira ati dakali mbwato lomwero aye akuti mmene ndiye pingo osala mwasala pati sada uyipse mmene unkabadwa mpingo munali alaliki achikazi. Nena ino ansanga achipembedzo chako kadalimo abwerera sana ipse sana uyipse tamvera munala alaliki okwatana munokoka sada vomera kujenda conference
sana vomere sajile manyazi sana vomere kuti magako sokalabusa ndi mpesa wake huo kodi sipa kufunika kuti mulungu amerese pesa wina ndi umene tikutsala pano auwakera yekha chitandizo chake from above. Kodi sikumveka simenisi? Tamverani lonjeso akuti pauyang'anira sasauyang'anira masana okha. Mulungu wanga siwa masana okha, siwa nthawi ya mtendere yokha. Akudziwa kuti pali usiku umene umandipesa ndikudalira iyeyo. Kandima yanga kanthawi yekumapeto pakufunika Yehova atiyendetse kwa ndimatu. Kodi mukuona inu? Kwa ndimatu kumalawi. Kwa ndima. Zipembezo papa kuminyo na mabotolo ni mapresident atsogoleni kwa machezi ndanda kwa ndima kujiko mukuona komwe sakuona mpweya ndi uchamamva kuti tiyamba kugula oxygen president kupanga nawo sonkhano wagulisa oxygen muli kuti mulipo inu autilira yekha wakusijini wako yokhala ndaye waina achoka kumwamba waina achoka ku State House achoka kusanjika wama waine from above. Tili masiku osiriza kodi sikumveka simenezi anachiona chinjoka khani yosausa mpingo wa Mulungu sipo khapa ayi. Tamverani wafotokoza simenezi ndi buku lomwelo limene tikulifotokoza pamene pati Yesaya mpingo wa Mulungu hakupitirira kufotokoza nkhani imene koma chirombo chimenechi ndinachiona inechi sindinachione ndekha. Yobo chapter number 41 chapter 41 cha Yobo chapter 41 cha Yobo na Yesu adaona simina toibu adaona. Tamvera nakuti ya Remember verse number 1. Yobu chapter 41 verse number 1. Kodi ukoza kukoka ngona ndibeza ibwana yamba waimba jibwana yamba ibanda imira bombo ngani ite apa ndiwalusepo mulandu ha kwani mukoza kukoka chirombo chimenechi ndimbeza chimenechi chirombo chakaichi sitifuna kumamva za sataniki pamene satanikiyo ikukudyesa nizakudya mnyumba mwanu. Satanayo akudyesa inu mnyumba mwanu chifukwa chakuti m'Baibulo mulibe ndipo simudziwa kuti zidalembedwa pati. Kusukulu kwanu kumene mudapita ku college sada kuphunzitseni za Satana zija mukudya kukhomo kwanu. Kodi sikumveka izi? Bible likuti kodi ungakole chirombo chimenechi ndi mbedza. Tapitirira mbale wanga. Kapena kukanikiza kalandira wake ndi chimbwe. Verse number 2. Hani yosausa tiye mbale wanga. Kodi ukoza kumanga mphuno ndi mululu ndani angapite pamene pali chirombo chimenechi. Kapena kubola sagwada wake ndi momba. Ayi mundifunse makosana chile ni malikulu kudziko lapasi ndalikulu lina lili pa Vatican nditalowa ku secret archive chaka chimenecho kokawerenga Grand Grimoire. Tamverani ana Mulungu ndikumene ndinadziwa kuti mchibwana sungabole kumona kumphunoku ndi chingwe kuti mungachikoke chimenechi. Musasewera maita babo pa vasi iyi chimene Satana adachita ndikutenga chikopa cha ng'ona mphamvu ya iyeyi ndikukayika pakachipembedzo kotchedwa Katolika. Kodi sikumveka izi? Ndi chipembedzo chiti pansi pa nthaka chimene chili ndi chingwe ndi muvi
wongolera mphuno mwa chirombo chimenecho kuti mungachikwakwase ndani yayesera Seventh Adventist ya Mtanda kuti ikaboole lero ikukwakwazidwa chirombo ini kwekwe lero yakamponya kupingu imbwesera ikukamponya kumakwatamu na ukauka mumachira ibwana ni ng'ona yajabeyi kodi mungaikoke ng'onayi ni chani amanga bambo pali kabungwe ena ka WCC World Council of Churches kumasiku akumapeto ngata vantu achibwana asipembeso amene akumatenga kanyambo akuti afuna akaboole chikwakwa kwasatu kunena pano myendo ili mwamba ulendo wafika posausa zansala dzina akuti ife ndakale ife ndachoonadi chanchi chovomereza abortion choonadi chakechi mpaka chipatala ti nkuchipasa dzina la chipembedzo chonse unkumbavomera kuchosa mimba nilinilakodia kufika lini ana amene achosedwa mimba kuchipatala chimenechi chipembedzocho chikusunga ana 1,436,000 amene adusa pampeni wa chipatala cha chipembedzo chanu tikumana tikupita kwakaweruzidwe kumwamba akafunsa mulungu khani yosausa ndidachiona chirombo chimenechi akulankhula nkhani yomweyo munthu wina wolemba buku ana mulungu tatemtioneni Ezekiel chapter number 29 verse yake number 1 mpaka 5 mwina sumaliza chifukwa Yesu yoboyo ndangomuthawa muzimulondola yoboyo seyo mukafika kuntundako akufunsani mafunso ndali amene adzadusa kukamwe wake wang'ona ndikudusa m'mizera yachayiwi yakukamwe wang'ona akufunsa funso yobo musachite masewera ulamuliro wa dziko lapansi unali kuloseredwa mu buku la Yobo chapter number 41 kuti udzatuluka ngati chirombo Leviathan pansi pa nthaka ndipo ofuna kuserera nacho asadakonzeke womaponya ngati akuweza chambo adzakodwa ndi akufunsa kuti ulamuliro umenewu ndani amene azadzausewerese nkamwa nkusatafunidwa Yobo akufunsa zimenezi kodi zikumveka zimenezi amene mpingo wa Mulungu tili kumasiku osiriza hana mulungu bale wanga tasiya usawerenge so Ezekiel olemba ngolemba mulemba so Masalimo 74 verse number 14 olemba mulembe Masalimo 104 verse 25-26 kodi zikumveka na Mulungu Mosemo akufotokozerani za chinjoka chimene ndakachiona pansi pa madzi ndipo mabuku onsewo akuifotokoza nkhaniyo ngati kaulosi mogwirizana ndi Yesaya za masiku osiriza kunena tsiku la lero pamene pano tikuchita recruitment asilikali amene ati akalimbane ndi kulandira lupanga mdzanja langa kuti akapheja ching'ona ngati mmene adalandilira Mose ku mtsinje. Amen. Kodi zikumveka zimene sana Mulungu. Koma Exodus chapter number 14 verse 7 verse 15 imene yokha tiwerenge kuti tichokempo. Amen. Ana Mulungu. Tapondani masiku osiriza. 7 Exodus chapter verse number 15 ikuti bwanji mbale wanga chibanda. Exodus chapter number 7 verse 15
Exodus chapter 7 verse number 15. Muka kwa Farao mmawa taona atuluka kunka kumadzi nuyime kumulandira mbali ya nyanja. Tuluka Mose mamawa ndabwera kudzaulula mayeso kwa iwe Farao. Nsakoyo mphamvu zake zili kunyanja. Mukuyimva nkhaniyo? Ameneyu akumatsuka mamawa ulendo kuja mphamvu zake ndi Levitani ali munsichi. Kodi zikumveka? Ndi akumapita kumeneko kuti timpange defeat timsokoneze. Verse number 15. Mose dzuka mamawa tiye kunyanja. Dzuka ni mamawa mundichoine ndikakuululireni pamene pagona maziko achipembedzo cha Satana. Dzuka ni mamawa ndiwuzeni chimene Malawi amadalira. Siku limenelo tikamadzamatcha 1 2 3 mkakumudwa pachichilipo tikamakagumula ana Mulungu. Mundilondole kunyanja ndikakuoneseni. Yehova akunena ndi Mose kuti Mose usuke chani tiye kuja Nyanja. Tinamaliza vesilo. Ndi ndodo inasanduka njokayo uyigwire mdzanja lako. Usapita mpute mawa Mulungu mdzanja. Tiyeni kunyanja. Musagwira certificate ya chalichi, musagwira magadi acha 10, musagwira milozo, koma munyamule mawa Mulungu. Tiyeni kuja Nyanja. ndicho sada Mulungu. Pamene tafika hapa ndipo boda achikulira kupukuta lipenga pamoja ndangero kuti alize hatenge mpingo. Ndiye patina chifukwa ndi boda yomalisa tikupita ku crossover to the city of heaven. We are marching towards the gate ya golide. Painera kukhala makani hapa wandipesa mbali. Paina kukhala sakumwa hapa zochosa mphamvu zanga. Paina kukhala sovala hapa zondisungunula ine. Paina kukhala sakumwa hapa zondibalalisa. Ana Mulungu tikuyenda paboda nditu pamveka kulira posachedwa. Ama iwowe ndatsala ine atauka oyera mtima kumanda pamodzi ndi okhulupirira akupita kukusira chigalimoto chako chodulacho kubakwera nacho mu ufumu wa Satana. Anzako akupita azidzatuluka so magalimoto odula umwewo ulendo wokalandira mphoto kumwamba. Tsiku lakeyo lasala pang'ono kumwe. Tamvera Mose nyamula ndodo tiye kuja Nyanja. Tamvera ndana Mulungu atangopita ku nyanja ndikutenga ndodo mukuyimba pa verse number 7 iyo ndikukagonyeka pa mtsinje wa Nailo. Chilevitani chili pansi. Munamva chimene chidachitika? Mitsinje yonse madzi onse aku Igupto anasanduka cha. Ndikufuna uthenga umene kuti usandutse dziko lapansi dodolido. Ndani alalikira uthenga umenewu? Mundichoina maenda bambo uthenga usiwamia ngati unsikwayo. Ndiwolimba womangidwa nawo, ndiwolimba wotokanidwa nawo. Chifukwa tikupita koka palekitani pasipa cha pamadzi. Amaenda bambo 1 hour ya sala ndikupasani chinthu 10 mchokeko kukhala pansi chibanda tipitirize ntchito kuti zikumveka na Mulungu. Inali nkhani yosausa. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.